Custa faina est fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, Imprentas duemilla e binticuatru duemilla e binticincu, Lei de sa Regioni bintidus de su duemilla e dexiotu. Beni benias e beni benius a custu atobiu nou de Boga Boxi, sa mandada in limba sarda ca bolit donai boxi e logu a chini at iscioberau de bivi, traballai e frincai in Sardinna. Sigheus s'andala nosta aintru de is comunus piticheddus de sa Sardìnnia, realidadis eciseras ma trumentadas de sa sbuidadura. Su tretu nostu s'at fatu imbati in calancunu de is comunus ca mellus contant custu intzidu, Zave, Semèstene, Sant'Antoni Arruinas, Martis e Ussassa. Custas biddas si spratzinant in is subregionis de su Meilogu, de sa Marmidda Arta, de s'Anglona e de sa Brabaxa, cun stroxas difarentis po su logu e sa cultura, ma unias de su matessi fadu. In custus logus sa menguai de muradoris, sa becesa demografica e su disisterru de is giòvunus facis a is citadis prus mannas o a s'èstero Funt chistionis beras e apretosas. Bellevai is comunidadis de su logu no rinuntziant a s'identidadi insoru e ponint in campu energias noas po aderetzai su benidori insoru. In su viaggi nostu eus tentu sa baga de cannosci initziativas ispantosas ca tenint sa punna de fai torrai s'alientu a su tèssiu econòmicu e culturali de custus logus. Calancunu progetu si cuncentrat po arrecuperai e abalorai su patrimoniu de sa cultura, de sa lìngua e de sa gastronomia. Atrus frincant po promovi sa catosidadi atressu eventus de cultura e festival e residèntzias artìsticas e àndalas esperientzialis pentzadas po ndi fai aculliai bisiteris e energias noas. Ascurtendi is istòrias de is moradoris eus boddiu testimoniàntzias beras e apinionis e amantias. In custas biddixeddas s'ispera est una faina fitiana ca s'ammostat in is caras, in is acinnus e in is sceberus de chini at sceberau de abarrai po iscummiti in pitzus de sa bidda sua. Ussassai s'Istat narat chi in su duemillaecincuanta est una bidda chi s'at a perdi, s'at a morri. Deu cumenti sindigu e cumenti totus is mius compaesanus de Ussassai no dda pentzaus a sa propria manera, circaus in dogna manera de arresistiri, seus in pagus, seus in cuatrucentucoranta personas, De custas cuatrucentucoranta dusetrinta dromint e bivint totu sa sa cida in Ussassa, però nosu teneus gana de abarrai. Certu, su Stadu non nos agiudat pagu, pagu e nudda, però totus piciocheddus e becius boleus abarrai innoi. Teneus una bellu una bella natura, montagna, fruminis, Aeri bona, cibu 'onu, e no non boleus a si nd'andai no, ddu feus po is po is nostrus becius chi ant fatu sa 'idda in s'antigu. Tocat a traballai e a tenni totu unu tanti cosas aintru de fai, o a traballai in impresas o a traballai in negozius, in uficius chi podint essiri Immoi si traballat totu cun internet, sa genti cun internet podit puru benni innoi e traballai de 'omu de Ussassai chena andai in s'uficiu in Casteddu, a Nuoro o a Milanu. Si podit fai aici puru, speraus in custu, ma est est tostada sa cosa. Serbit meda gana de ddu fairi, de totu sa genti, politicus innanti 'e totus, politicus meda prus mannus de mei chi seu unu sindagu de una 'iddigedda pitichedda, gana de fai de sa genti puru, poita tocat a cumentzai a pentzai chi in sa citadi si bivit beni ma non si bivit, non si bivit, ecco. Meglius a biviri innoi in custas biddas a ndi podis stai beni in su serius. Certu, in s'ierru nc'est frius, però est bellu puru abarrai dinanti a sa ziminera a calori 'e fogu cun is amigus. Sa banca serrat, sa posta aberit duas dis a sa cida, su medicu aciocat a innoi duas dis a sa cida, s'ospedali prus acanta est a Lanusei un'ora e mesu un'ora un'ora e mesu 'e machina E custu certu no agiudat sa genti a biviri innoi. Bastiat chi sa banca teniat fessit oberta, s'ufficiu postale fessit obertu, su medicu a stai a biviri innoi dogna totu sa dì, totu sa cida e fortzis calincunu abarrat. Torra a ponni in funtzioni is iscolas, poita si, nci funt pagus piciocheddus, Però non podis serrai sa scola, cussus pagu chi ci funt poi si ndi andant a Casteddu e non torrant prus. Su problema est che sa in totu Italia non non nascint prus piciocheddus e su problema est mannu po totus e custu non si scit ita si podit fai, su totus tenint trabaglius però non arribant a fine mesi e timint a tenni figlius o timint a su stress de tenni figlius. Deu circu 'e fai totu su chi potzu fai cun sa lei chi mi permitit sa lei, circu dinai, fondus, manifestatzionis po fai in modu chi sa genti abarrit innoi e chi is piciocus agatint 'eni, però a bias no est così facili, non non nci bolint abarrai, poita preferint a si nd'andai in sa citadi poita nc'at prus prus cosa 'e fai, prus cosa 'e biri, po si spassiai, però Si fait su possibili e si circat de de chistionai cun sa cun is concas mannas po nai feis in modu de no si fai morri. E nosu circaus de fai meda publicidadi cun is amigus, su is chi 'enint innoi poi ddus trataus cumenti amigus, mancai non funt genti allena, propriu po ddis fai biri chi su logu est bellu, ca si sta beni, ca nci funt rius, nci funt forestas, padentis, chi s'aera est bona e immoi funt a bellu a bellu funt aciochendi de de sa citadi ma turistas mancai de atrus logus puru de de s'Europa benint innoi po una pariga 'e dis, una duas dis po si fai una una passilladedda innoi e su su logu praxit e spereus chi chistiona oi cun d'unu amigu chistiona crasi cun d'unu atru nd'aciochint meda de prus. De pagu eus fatu custu ufìtziu de cultura de limba sarda in in unione cun is comunus de Seui, de de Jerzu e de Ulassa, una 'ia a sa cida aciocat a unu piciocu chi chistionat cun cun is atrus totu in sardu e po circai poi nc'est sa Pro Loco puru chi fait atras cosas, atras festas aici e un'atra associatzioni custa de sa mela Trempa Orrubia chi est una mela de de calidadi sceti de custa bidda, fait promotzioni in su territoriu, fait circaus de fai su su pagu chi teneus teneus de de circaus de ddu fai biri meglius su meglius chi podeus. Semèstene est una de is biddas prus piticas de sa Sardigna, cun d'una popolatzioni chi oi no arribat a prus de noranta bividoris. Unu nùmeru bàsciu meda, sìmbulu de una tendèntzia demogràfica chi andat a callai e chi s'agatat in meda biddas chi funt a intru de s'ìsula, ma is nùmerus, puru disapiedosus, non contant totu sa beridadi. Ca Semèstene, mancai totu is dificultadis, est unu logu chi aguantat, si torrat a imbentai e arrennescit a bivi ancora, cun determinatzioni, dignidadi e una personalidadi spantosa. Semèstene s'agatat in sa sub-regioni istòrica de su Meilogu, in d-una posidura chi dda portat a essi unu logu de passàgiu intra de su territòriu tataresu, de sa Planàrgia e de s'altura de Campeda. Su territòriu suu s'isterrit in d-una baddi birdi, innui calant dus arrius, sa Orta e sa Cariasa, a is peis de su Monti Benatzosu, unu de is crateris vulcànicus chi s'agatant in su Meilogu. Est una natura bia e forti, pròpiu cumenti su caràteri de sa genti sua. Sa parti prus noa de sa bidda, Semèstene Nou, s'isvilupat in modu radiali a fùrriu a sa crèsia de Santu Giorgi, distinghendisì de s'antigu insediamentu de Truddas, oi prus che totu sparèssiu. A pagu tretu de su centru, in su satu prus obetu, a pitzus de s'altura de Campeda, s'agatat una de is prendas de su patrimòniu romànicu sardu, sa crèsia de Santu Nigola de Trullas, costruia intra de su de ùndixi e de su de doxi sèculu, est unu esèmpiu de importu po s'architetura medioevali, afungada in unu paesàgiu chi portat sempri prus in atu su sentidu de sacralidadi e isolamentu. Ma sa stòria de Semèstene tenit arrèxinis prus antigas. In su territòriu s'agatant testimonias archeològicas de sa preistòria, nuraxis, dolmen e arrestus de insediamentus nuraxinus. Signus de unu tempu passau chi beniat prima de s'ocupatzioni romana e chi cunfirmat sa continuidadi de s'istare de s'òmini in custu territòriu. Oi Semèstene afrontat is intzidus cun pragmatismu e impignu. S'amministratzioni comunali, ghiada de una sìndaca determinada e apassionada, traballat in manera ativa po garantiri is servìtzius prus de importu. Unu esèmpiu mannu est su tzilleri alimentari, torrau a oberri de un'annu gràtzias a s'amparu de su Comunu, unu logu de importu chi est servìtziu, presìdiu sotziali e logu de atòbiu po sa comunidadi. Su essi acanta a atrus centrus cumenti Putumajore, Pàdria e Cossoine, innui si podit arribbai in pagu tempus cun sa vetura, agiudat a ammenguai s'isulamentu geogràficu e donat oportunidadis de collaboratzioni e iscàmbiu. Una de is ocasionis po scuberri Semèstene est intra de sa manifestada de Monumentus Obertus, unu eventu chi avalorat su patrimòniu culturali e architetònicu de sa Sardigna. In cussas diis, crèsias, situ archeològicus e logus de interessu s'oberint a su pùblicu, fatu fatu acumpangiaus de is contus de is bividoris de su logu. Certu, abarrant preguntas obertas a pitzus de su benidori de sa bidda. At a arrennesci a furriai s'arroda de su spopolamentu o at a essi custrinta a lassai su passu? In Semèstene s'alenat ancora una gana de benidore, chi agataus me is gestus fitianus de is bividoris, me is scioberus balentiosus de s'amministratzioni e in s'acàpiu fungudu cun sa terra. Semèstene est e at a sighiri a essi unu logu chi contat, non me is nùmerus, ma in su valori de is arrèxinis suas e in sa capatzidadi de mantenni bia una memòria colletiva chi càstiat a su crasi. Sa situatzione in Giave no est mala, in su sensu chi totu nos connoschimus, b'amus sos zovanos chi sun intraprendentes in su sensu chi si organizan meda in sas festas, in sos comitatos, b'amus festas veramente interessantes. Sa festa manna chi est San Cosimo e Damiano, poi b'amus Santu Bustianu inue bi sun sos caddos, nois inoghe in Giave b'amus una diciamo preferenza po s'allevamentu de sos caddos, veramente c'è una grande attenzione po cussu. E poi sa 'idda est una 'idda tranquilla, naturalmente devimus approfitare de s'economia chi ch'amus, chi amus una bella e bona zona industriale, chi praticamente unu tempus fit paludosa e poi est bistada bonificada e como s'insedian paritzas aziendas in su territoriu, aziendas importantes chi crean ocupatzione, benessere e stabilitade. Infati sos zovanos de Zave sun totu ocupados, no b'at unu zovanu chi no est ocupadu, gratzie a Dio. Quindi custu est unu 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 naramus est una grande valore. Nois semus dae inoghe a duos passos dae sa chentutrentunu, dae sa nois faghimus tres chilometros e semus in s'arteria printzipale de sa chentutrentunu, Sassari-Cagliari, Quindi sa possibilidade est manna po inoghe. Naturalmente, giustamente, sa 'idda est pitichedda, ca in su millenoighentosvinti custa 'idda portiat milleotighentostrinta abitantes, como attualmente semus battoschentosotanta, naturalmente non b'est su ricambiu generazionale, non b'est bistadu purtroppo, ca In chimb'annos, tra duamiza e vinti a su duamiza e vintichimbe, sunt nàschidos chimbe pitzinneddos e sunt mortos, purtroppo, chimbantotto nostros concittadinos, per lo più antzianos. Quindi est evidente chi sa cosa non podet torrare, ca in chimb'annos est nàschidu unu pitzinnu e sunt mortos ùndighi òmines, ùndighi personas. Bisonzat tentare de. Atrarre sos giovanos chi frimmen in inoghe in su postus inue sun naschidos, però bisonzat li dare sa possibilidade de tribagliare e de tribagliare 'ene, chi su manzanu anden a tribagliare cun su sorrisu e anche economicamente deven essere gratificados, deven essere valorizzados, perché s'azienda est fatta da s'imprenditore e da Su collaboratore. Deo los giamo collaboratore, sos mios omines, deo tenzo quasi chentu collaboratores, dipendentes, non dipendentes, collaboratores, però fan parte de s'azienda chi inue tribaglian, ca si s'azienda arrivit a zertos sutzessos, arrivit pro su motivu chi issos sun bravos, quindi b'est custu rapportu, custu dialogo tra s'imprenditore e su collaboratore. Su comune po incentivare sa prima cosa como bos bos apo nadu est su tribagliu, sa formatzione, sa specializatzione, bisonzat creare appositos seminarios e praticamente chircare consulentes bravos, professionales, chi poden indicare sos zovanos a intraprendere sa carriera de s'imprenditore, ca s'imprenditore creat aziendas E se se bi sun sas aziendas si crean posti di lavoro, cussu est s'essentziale. Naturalmente bi sun sos servìtzios chi bi deven essere, est totu correladu. Su comune b'amus unu bandu ogni annu chi po po sa zente chi cheret comporare una domo noa, una domo 'etza, e bi sun bindighi miza euros a dispositzione po Su, naramos, sun bindighimiza euros chi si dan a dispositzione de contributu a fondo perduto po lu comporare e ristrutturare. Praticamente sun trintamiza euros e su e bi sun su trintamiza euros su chimbanta pro chentu de trintamiza euros, quindi bindighimiza euros. Bi l'an pigadu paritzas Cuncittadinos chi tra l'altro fin no abitaian in Giave, no tenian sa residenzia in Giave, gratzie a su tribagliu sun arrivados in Giave, s'an comporadu sa domo e an fatu sa domanda. Nois no amus problema de trabagliu, proite gratzias a Diu bi sun treighis aziendas chi tribaglian in sa zona industriale e gratzie a Diu crean benessere e occupazione, naturalmente bi sun aziendas molto meda pius mannas, però diciamo totu totu umpare crean una sinergia economica non indifferente, quindi su tribagliu inoghe no non mancat. Gratzie a Diu sa 'iddighedda sa 'idda est pulida, semus tentende de fagher su possibile, naturalmente bi cheren fondos, bi cheren dinari. Sa Regione Sarda diat dever ponnere unu contributu a dispositzione de totu sas sas biddas minores. Custu contributu devet servire pro pagare custos consulentes specializados pro fagher intrare sos giovanos in su mundu de su tribagliu. Bisonzat chi su Comune diet in unu tzertu sensu unu tipu de agevolatziones, naturalmente fintzas in sos lotos industriales. Noi amus unu preju abbastantza diciamo equo, po si andamus in un'attera zona industriale su preju est meda pius altu, invece nois damus unu loto, unu unu terrinu lotizadu prontu po ponnere insediare un'attividade. Custos decennos su spopolamentu purtroppo est bistadu est bistadu allucinante, tropu esageradu, però da cunsiderare custu, chi su ricambiu generazionale no esistit, est cussu su problema, si sa familia sos giovanos non faghen fizos, non naschen pitzinnos, su problema est igue, poi bi sun sos bezzos chi morin, i giovani di adesso, sos zovanos tenden a no fagher una familia numerosa, si faghen unu fizigheddu e frimman, finzas fiza mia est gai, deo li naro sempre, faghemi unu mascigheddu, e non mi lu faghet, e nachi bà già andat bene gai, unu fizu Cosicché su problema no est tantu sos problemas, si bi sun sos problemas de su tribagliu chi da nois no esistin, però b'est su problema chi sa generatzione noa no creat no creat nascitas, no no faghen fizos. Como bi sun sos telefonos, bi sun sas botas firmadas, bi sun sas festas, bi sun tropu tropu interessos e tropu viscios. Innanti sos viscios fin pagos, ca deo m'ammento dai chi deo so 'ennidu a inoghe chi teniat bintiduos annos, cun tiu meu chi fit unu pastore, allevadore, chi at fatu naschere su mangimifisciu chi como naramos ocupat pius de chentu pessones, nois tribagliaimus su sero un'ou frisciu, unu brou unu brou de petta e andaimis a innanti. Invece como bi sun tropu cosas, tropu viscios, tropu no bi sun cussas attentziones chi bi fin unu tempus, cumpresu? Su problema est igue est, però naturalmente b'est de cunsiderare chi su mundu cambiat. Unu sognu pro su futuru de Giave chi siet sanu, leale, comente est como, chi siet chi si aumentet, chi no bi siet ancora unu calu demograficu, cussu est su su meu disizu, chi Giave podet essere una una 'idda chi podet dare esempiu pro su nostru territoriu e pro totu sa Sardigna. Maltis est unu borgu piticu de s'Anglona, in su coru de su nord de sa Sardigna chi s'agatat in unu paesàgiu chi contat millènnius de stòria. Is orìginis suas torrant a atziai cun probabilidadi a s'època romana, cumenti amostat su topònimu, acostendi su nòmini a cussu de unu tèmpiu dedicau a su deus Marte. Est unu logu innui su tempus parrit frimmu, ma non s'est mai aberu frimau. Oi sa bidda cunservat testimonias architetònicas de importu cumenti a sa crèsia de Santu Pantalleo, costruia intra de su de trexi e de su de catòdixi sèculu, cun elementus romànicus e gòticus. Totu a inghìriu in su territòriu agataus prendas naturalìsticas, cumenti su padenti pietrificau de Carrucana, Unu giassu geològicu spantosu meda. Un'antigu padenti fòssili, chi amainat studiosus, apassionaus de natura e visitadoris in circa de esperièntzias autènticas. Maltis oi contat prus pagu de cincuxentu bividoris. Ma su nùmeru non narat totu. A contai sa bidda funt mescamenti is istòrias de chini at iscioberau de abarrai, de chini si pigat a coru is domus, su satu, is traditzionis e su paesàgiu. Funt custus chi aguantant, chi non s'arrendint a su spopolamentu e creint incora in sa possibilidadi de unu benidori diferenti po is biddixeddas de s'ìsula. Nointamis s'emigratzioni in citadis prus manna, Ariseu Tàtari, oi Terranoa, apat sbodiau meda domus, a Maltis s'alenat ancora un'identidadi de comunidadi forti meda. Sa bidda est bia gràtzias a is initziativas e manifestadas culturalis, a s'impignu de chini fait impresa, messarìtzia e acasàgiu turìsticu. Su Comunu, in collaboratzioni cun privaus, traballat po donai servìtzius essentzialis e amellorai sa calidadi de sa vida, cuatru tzilleris, duas butegas de alimentaris, una butega de arroba. S'amministratzioni locali càstiat a innantis, circhendi de ponni impari su rispetu po sa memòria stòrica cun una bisioni noa, promovendi festival, progetus de recùperu urbanu e atòbius po sa comunidadi. In is ùrtimus annus, difatis, fintzas Maltis at cumentzau a portai visitadoris e comporadoris stràngius chi scioberant custu àngulu de Sardigna cumenti a amparu de trancuillidadi e bellesa. Su territòriu contat una Sardigna rurali e autèntica, atesu de is rifletoris de su turismu de massa, ma sempri prus apretziada de chini circat esperièntzias de valori. Sa calidadi de sa vida, su sentidu de sa comunidadi, sa possibilidadi de s'agatai impari, funt custus is patrimònius de Maltis. No est unu logu de ressìngiu, ma de ispera, s'intzidu no est sceti cussu de aguantai, ma de torrai a nasci, non po torrai a cumenti fiat, ma po essi calincuna cosa de nou. Una bidda pitica, fortzis prus pagu identitària, ma prus obeta, chi arrennescit a fueddai prus lìnguas chentza perdi sa boxi sua. Maltis est una testimonia cuncreta de cussa chi podit essi sa vida in d-una bidda pitica, no unu destinu postu a is làcanas, ma unu scioberu possìbili. Nosu biveus in d'una 'iddixedda pitia, eus essi pagu prus de trexentus cristianus e quindi beneus de una generatzioni chi giai ddu fadiat babbu, eus eliminau certus articulus chi sa genti ormai andat in citadi. E eus circau de betì is cosas chi magari podiant essi utilis a su chi est in bidda o a su chi de acanta ddi podit srebi una cosa urgentemente, nci bivu beni. Poi de is atrus no ddu sciu, però a mei praxit, m'agatu beni, nc'est sceti una pecca, s'iat a depi crei de prus in sa 'idda e genti meda de foras funt acuistendi domus becias e funt rivalorizendiddas e e benint a innoi, magari poita ca benint a ci passai unu fin'e cida a si rilassai, poita ca comunque sa 'idda est beru non nc'est nudda, però nc'est una paxi chi non dda pagat dinai. Teneus unu territoriu bellissimu, teneus is domus de gianas innoi in s'intrada 'e sa 'idda, su nuraxi Caiu, nc'est su menhir e custus situs archeologicus importantis non funt cosas chi eus fatu nosu, funt e andant valorizaus in modu chi sa genti bengiat, nci abarrit e invollit is atrus puru a benni, a benni a ci bivi puru, a benni a ci bivi puru. De pagu cioè sciu ca comunque funt sighendi a acuistai custas domus becias e niente, sa genti chi benit dda biu soddisfada. Purtroppu po is giovanus ita nc'est, pentzu chi ci siat pagu cosa, po po svagu, po divertimentu, pentzu chi andint sa maggior parti foras, deu no bessu tantu, però ddu biu de fillu miu, magari si podit acostai u' attimu a su bar, ma oppure deu chistionu po fillu miu, si organizat una spaghettada in domu a totu o ci essit foras e andant magari a Aristanis pighendi sa machina, ingui puru si podiant organizai cosas po is giovanus, po fai in modu chi is giovanus si divertiant in su territoriu, oi po nai in custa 'idda, cida chi 'enit magari in Arruinas, fai congregazioni finzas cun custas biddas acanta, che mellus a fai seti otu chilometrus chi a ndi fai cincuanta o centu. Is iscolas Innoi innoi in bidda ci teneus is elementaris, in Arruinas mi parit is medias e in Mogoredda s'asillu. E quindi giai c'est sa collaborazione, purtroppo is pipius funt pagus e quindi est normali chi si bengiat a fai custa cosa, ma chi ses, cioè est u' attimu a ddu lompi o, no est custa sa difficoltadi, non si strobant is semafurus. Innoi nosu bendeus pretamenti mangimi, lori po su bestiami e e poi articulus chi podint interessai a is allevadoris, a un'agricoltori, una marrixedda, una maiga, su chi si fait s'ortu, poita ca comunque in custas biddixeddas s'ortixeddu in domu est raru su chi no ddu tengiat, fadeus in modu de ddi fai agatai is semenzas po si fai s'ortu, ma giustu is cosas chi andant de prus. Po nosu est importanti, si, giai unu servitziu e beti is cosas chi richiedint, est inutili chi deu mi prengiu de articulus po nai ca tengiu su negoziu prenu e poi est unu articulu chi no andat, quindi su clienti mi narat, e m'est stetiu capitau, m'at nau Patrizia, ma tali cosa tui dda tenis? No, però mi potzu impegnai, chi ci dda fatzu, poita no dda betu, provaus a biri. E quindi mau mau chi aciungis aciungis, de centu cosas ci nd'est cancuna in prus, però poi cancuna ndi dd'eus tirada e niente, tutto qua. Innoi benint benint a comporai non sceti sa genti de bidda, deu ringraziu comunque, benint de biddixeddas acanta, Sui, Senis, Mogoredda, Arruinas, Morgongioli, cioè Genoi, imoi non ddas potzu elencai totus poita ca, però benint de biddixeddas acanta puru, si, si fait prexeri. Ddus aculliu cun d'u sorrisu, cun d'u cafei, siguru, sempri, poita ca comunque segundu mei sa su sorrisu primis sa si depint intendi in domu insoru candu benint, non si depint intendi obligaus mancu a comporai. Mancai bengiant e non comprint nudda, a mei m'andat beni su propriu, deu unu cafè si dd'ofru su propriu. E comunque sa cosa importanti est su contatu diretu, candu benint comunque unu sorrisu si dd'ofreus nosu su minimu ma si ndi torrat medas. È importanti, custu est meda importanti, positività e a bortas ti cummovit, poita ca non ddis giai nudda sceti poita ca ddis as giau unu sorrisu ti betit una cascita de tamatigas. Custa est sa fortza de bivi in una bidda pitica. E potzu aciungi una cosa, medas nant eh no fait poita ca funt totu prontus a ti criticai, fortzis est beru, però sucedit in is grandus citadis puru, sa cosa de is biddas piticas, nc'est una solidariedadi, poita ca no candu sucedit calincuna cosa funt prontus totus a s'agiudai s'unu cun s'aturu e in is biddas pitias custu sucedit, tui cabas in sa strada e buongiorno e buonasera Ti ci fait passai beni sa dì. Po mei est importanti. Po custu atobiu puru eus acabau. Gràtzias po s'ai sighiu, si torraus a biri sa cida chi benit cun d'unu atobiu nou de Bogaboxi, chi, cumenti sempri, si boleis sinnalai eventus, fatus o contus chi pentzais potzant essi de caballu po ddus contai, scrieisì una lìtera a su giassu bogaboxi punto tv sitziguru gmail punto com. Poita seus innoi prus chi atru po intendi sa boxi de bosatrus.